Al seègle XVI, l’Eròpo es secutido per de revvolltos contra los abusees dels sers Zevesquez. Un courant religius prend' ascensnça, lo protestantisme. La reforma progrèsa rapidament enèros d’oc, sotengudo pels eleis locals coma l’Universitat de Montpellier. Sevenos e Gabaudan, sus tot representan un obertadièi rotèro d’asil. Lor habitants se van retrobar al còr de conflictes religiuses. A tal Florac va deètis en legniè. Lo ureègne d’Eri semblo unèng un, un torn la paz gracio a l’eddit de Nantas. Mas sa mort met un terme a la politico de toleranncia. En 1627, Florac es assejat pes catics. Al moment de la paz d’Allè, l’abillo es cambioambi l’abandon de sas fortificacius con la libertat de cult. Murallhos e templos son dus destruits. Pas mens las persecusiius continuniu la resist s’organiza, un segun temples edificat, las convertius se multiplin, los terrible dragon son'aron mandat en gabaudan, un semmen un daririles, la teru. quandt en 165 Louis XIV revocon ledit de Nantos, los protestants qu’abus son din la clandestinitat, un opginno novèlo de las guèros de religius e du bris a l'ro. Es la revoltto d’escaars. No bruse son los habitants de Florrac implicats. e represags, l la laavi lo manco d’sser de destruuzida. Dòmes son penjatz un mandat sa las galèras. Cal esperar la revolucion francesa perque seò restada la libertat religiusa. Masuèi en caro demmor enquelos tèros lo souvenir d’aquelos resistcios.